O, vidi, ju, slušaj, čitamo. Stevan Rajičković. U mojoj glavi stanuješ. U mojoj glavi stanuješ, tu ti je soba i mali balkon, s kog puca vidik na moje misli najtananije. Ponekad slušaš kako mi zakuca srce ko živi leptir iz kutije. Ja ti odškrinem vrata, niz basama ke sileziš u vrt, za kog niko ne zna. Na povetarcu leptiš poput slamke, dok za to vreme možda neoprezna stojiš na nekom rubu ispred zamke. Nekad, u mojoj glavi dok baš skačeš u morsku penu ispod sunca, gola. Spazim te kako po kiši preskačeš barice i sva u blatu do pola žuriš na posao sa licem kao da plačeš. Prolazi dan za danom i sva svota vremena tvog se po dva puta zbira, pa pola oko moga klupka mota. Vidim sa tvog lica punog mira da ne znaš kako živiš dva života. U mojoj glavi stanuješ i dubiš crne i bele hodnike za moje misli, kako mi bežiš ili me ljubiš. Van tebe druge misli ne postoje. Samo dok spavam, ti se negde gubiš. Stevan Rajičković.